Armas, usu kogudus, minu kodu kogudus ja sõbrad ja perekonnaliikmed ja kõik, kus te kuulate, ka võib-olla interneti kaudu, tervitan teid jälle üle mitme aasta. No ma loodan, et mõned teist mind veel mäletavad. Mina mäletan tervitame ja käe üle tõstmisega. Kui te mäletate mind, see on nii hea soe tunne, sest siis ma ei ole nii mures, et kas ma saan hakkama. Üle 4 aasta pole saanud siin olla jälle teie hulgas ja oma kodumaal. Küll on hea, süda on siin olnud palju palved ja mõtted ja õhkamised Jumala poole, sest ajad on olnud keerulised. Nii siin kui seal ja üle maa ja mujal. Aga Jumal on meid läbikannud ja on teid läbikannud ja aidanud. Ja see on see suur asi, suur asi. Täna me mäletame minevikku, kuna inimesed on lahkunud, see on minevik. Ja mis nende elud on jätnud. Ja see on õnnistus. Ja ma usun, et seda, mida me proovime ka rohkem meelde jätta, mitte mis on pahasti läinud ja valesti läinud, sest meil kõikidel juhtub seda elus. Selle eest me ei saa põgeneda. Ja kui me ütleme, et ei ole seda, siis no, me lihtsalt valetame ise endale ja teistele ka proovime sellist head nägu teha. Me kõik vahest eksime. Aga otsides, mida teiega jagada täna, tuli sõnum, mis on tuleviku vaadates. Tuleviku peale vaadates. Ja see on sõnum Jumala rahvale, kes on tema omad. Aga kui sa tead oma südames ja armas kuulejaga, võib-olla sa ei ole kindel päris, siis see sõnum on sulle ka. Nii et ära keera ära, mõtle, et see ei ole mulle. Ma loeksin Mattiuse evangeeliumi 25. peatükist alguses mõned esimesed salmid. Ma arvan 8-9 salmi ja siis tuleme tagasi nende juurde lähemalt. Siis on taevariik 10 neitsi sarnane, kes võtsid oma lambid ja läksid välja peigmehele vastu. 5 neist olid rumalad ja 5 mõistlikud. Rumalad võtsid küll lambid, aga ei võtnud õli enesega. Aga mõistlikud võtsid õli astjatesse ühes oma lampidega. Kui peigmees viibis, jäid nad kõik uniseks ja uinusid magama. Aga keskööl kuuldi häält, en näe, peigmees, minge vastu. Siis tõusid kõik need neitsid üles ja valmistasid oma lambid. Aga rumalad ütlesid mõistlikele, andke meile oma õlist, sest meie lambid kustuvad. Kuid mõistlikust kostid ja ütlesid, ei ilmaski, sellest ei jätku meile ja teile, vaid minge pigemini kaupmeeste juurde ja ostke endile. Aga kui nad läksid, ostma tuli peigmees ja kes olid valmis, läksid temaga pulma ja uks suleti. Pärast tulid ka teised neitsid ja ütlesid, issand, issand, ava meile, aga tema vastas ning ütles, tõesti ma ütlen teile, ma ei tunne teid. Seepärast valvake, sest ei tea päeva ega tundi. See on Jumala sõna. Isa palume, et sinu vaim võiks innustada ja juhtida ja ilmutada ja rääkida meie südamete ja hingede vastu. Jeesuse nimel. Nii, see oli 25. peatükk, aga 24. peatükk ennem seda on see, mis valmistab selle loole tausta. Ma ei hakka seda kõike lugema, see on pikk, seda võite ise kodus teha hiljem, aga see peatükk on lõpu aegadest. Jüngrid ja järgijad küsisid, mis on need lõpuajad tundemärgid. Ja ma kirjutasin välja siin lehe peal omal mõned, mis on need tundemärgid. Ja Jeesus väljus templist ja ta ütles, et kõik, mida te näete siin enda ümber, need hooned saavad purustatud. Ma usun, see on üks väga kindel märk ka meile, et maailmas saab tulema palju purustust ja hävitust. Me vaatame enda ümber ja näeme, et see on kõik nii ilus ja see on kõik nii suur ja kõik nii võimas. Eriti siin see kaunis katedraal ja meie vanad linnad ja linnamüürid on sajad aastad
püsinud ja vat varsti 1000 aastat püsinud, eks ju, ja me mõtleme, see on nii kindel. Me peame selles alati olema, saame toetuda ja teame, et midagi juhtub, aga ei. Kristus ütles, et see kõik saab hävitatud. See kõik, ta mõtles selle alga, kõik maine saab hävitatud. Järgmine oli 4. salmis, ta ütles, vaadake, et keegi teid ei eksitaks. Eksitajaid tuleb palju. Me teame, me oleme lugenud, õppinud, kuulnud, eksitajaid tuleb palju. Jeesus ütles, vaadake, et keegi teid ei eksitaks. Eksitaja on see, kes võtab tõe, mis piibel ütleb, ja keerab seda just natukene ja lisab sinna vahest mõne sõna või võtab mõne sõna ära ja siis see tõde muutub. Vaadake, et keegi teid ei eksitaks, sellepärast me peame teadma Jumala sõna. Ja siis ta ütleb 10. salmis ja paljud pöörduvad eemale usust. Elan Ameerika Ühendriikides praegu ja statistika numbrid näitavad, et vähem ja vähem ja vähem inimesi tunnustavad ja tunnistavad ennast kristlasteks ja Jumala järgijateks. See protsent on muutunud, kes nüüd tõsi kristlased on päris madalale langenud vist, kuskil 40% peal. Ennem oli 70, 80 ja üle 90 inimeste tunnistasid, et nad usuvad Jumalasse. See on langenud. Ja me teame, et see tendents on igal pool maailmas. Miks? Sellest, et ma ei taha nüüd mitte midagi öelda, mis valesti aru saadakse või mõeldakse, aga millest on, et me pöörame Jumalast ja usust eemale ära? Sellepärast, et nüüd see teadus areneb nii kiirelt ja kõik, mida nad leiavad välja tehnilises küljes ja bioloogilises küljes ja inimeste füüsilises ja selles arengus, nad leiavad niivõrd palju uusi asju välja, et nad ütlevad, et Jumalat ei ole vaja ja Jumalat ei ole. Vaata, mida meie saame teha. Vaata, mida meie teame. Ja see on, mis pöörab palju see ära minema Jumala juurest. Ja teine asi on, mida ma pean nimetama meile kui usurahvale ise endale ka, et meie ei näita välja Jumala armastust vahest õieti. Vaid me elame ise endale ja näeme teiste inimese vigu ja oleme nii kerged neid välja ütlema. Ja torkama nende peale. Antku Jumal meile, usu rahvale armu, meie oleme ainukesed, kes saavad Jumalat näidata maa peal. Me peame seda ustavalt tegema. 12. salmis, üle kohus läheb järjest võimsamaks, ütleb piibel, ja suuremaks ja paljude armastus jaheneb. Paljude armastus jaheneb. Ja selle tõttu on paljud elud purustatud, paljud perekonnad on purustatud, sest me laseme oma armastuse. Ja mida see tähendab ka? Me laseme oma armastusel jaheldada. See tähendab, et kui ma ütlen, et ma armastan sind ja ma annan oma elu sinule ja sinu elu on minule ja me oleme üks, me laseme selle nii kergelt ära libiseda. Ja me laseme selle armastuse nagu jahedaks minna. Me teame, vahel juhtub, ega see, kui me oleme kõik noored inimesed siin veel koos täna, jah, on nii, vastake mulle, väga tore, mina pean ennast väga nooreks veel. Ja siis me teame seda, et kui esimestel päevalel, kui me armusime kellegisse siin maa peal ja esimene kokemus Jumalaga, see armastuse tuli, see igatsus koos olla, jagada, rääkida, käest kinni hoida, kõndida, veeta aega. See on loomupärane, et see esimene tuli kipub vahest vaibuma. Aga mida me saame teha on Jumala abiga seda uuendada pidevalt. On nii? Jumala abiga uuendada. Seda maapealse armastuse vahekorda ja seda taevase armastuse vahekorda. Me ei tohi lasta armastust jaheneda, sest siis tuleb vihkamine.
Järgmine 14. salm. Ja seda kuningriigi evangeeliumi kulutatakse kogu maailmas ja siis tuleb lõpp. Need olid Jeesuse sõnad ja me teame, et on, inimkond on arenenud ja kõik selle tehnika tõttu ja keeleoskus on arenenud ja piiblid on tõlgitud paljudesse keeltesse, peamistesse. Seal on veel mõned väiksed kohad maa peal, kus ei ole veel kuulutatud ja ei ole veel seda piiblisõnaga nende keelte saadud tõlgitud, aga me oleme väga ligidal. Meil peab olema tarkust jälgida ja näha, mida Jumal teeb. Ja siis 37. salmis Kristus ütles, et just nii nagu Noa päevadel, nii on ka sellel ajal, kui Kristuse tulemine on väga ligidal. Ja vaatasin just ette, ma usun, me teame kõike, ma ei hakka lugema seda Loti lugu, mis on väga selge väljendus, missugune elu oli Noa päevadel. Kus Lott oma kaks tütart pani välja neile, kes himustasid seksuaalselt. Ja see oli himu, oli tegelikult mees mehe järgi, aga ta proovis varjata neid ingleid, kes tema juures olid. Armsad, me elame maailmas, kus õige hüütakse, et see on vale. Ja kus vale kohtakse, kuulutatakse, et see on õige. Usurahvas, meie peame aru saama ja teadma, mis on vale ja mis on tõde. Ja seda me ainult leiame Jumala sõnast. Ja püha vaimu abil meie oma sees tunnetame seda ära. Ja see kurjus ja see hävitamine ja rikutus Noa päevadel oli kohutav. Aga seal oli üks teine element veel selle juures. Ja piibel ütleme, et seal olid, ma vist nüüd ei mäleta õiget sõna eesti keeles, aga ingliskeeles on Nephilims, need hiiglased, kes elasid maa peal. Olete kuulnud sellest, jah? Natukene ei tea. Seal olid hiiglased, need olid need langenud inglid, kellel olid ihulise vorm ja nad tulid maa peale ja nad abiellused, piibel ütleb, või võtsid naisi maa pealt ja nad said lapsi. Aga mida see tegi? Jumal oli inimese loonud oma järgi. DNA ja see geneetiline oli kõik Jumalast andnud. Nüüd, kui inimesed abiellusid nendega, kes olid väljapoolt, nende DNA ja geneetika kõik muutus. Sai ära rikutud. Inimsugu sai ära rikutud. Ja see oli üks põhjus, miks Jumal ütles ka Noa päevil, ma pean kõik ära hävitama, et ära hävitada see, mis ei ole minust loodud. Ja nüüd Jeesus ütleb, et nendel päevadel, kui mina tulen tagasi, on samuti kui Noa päevadel. Ja kes on, olete huvitatud ja kes uurite ja kuulete asju, siis me teame, et praegu elame ühiskonnas, kus teatud inimesed väga valjult hüüavad, et inimeste ajalugu on lõppenud. Nüüd tuleb üks uus inimsugu, mis on elektroonikaga seotud. Ja see rikub ära inimese puhtuse. Tema DNA saab rikutud. Ärme laseme seda Jumala nimel endale või teistele juhtuda. Ja siis, nüüd jõuame sinna 25. psalmi. Ja eesti keeles ütleb, siis on taevariik, aga ingliskeeles ma proovisin tõlkida jällegi. Ja sel ajal on taeva kuningriik selline. Sel ajal, kui kõik need asjad sündivad, on kuningriik selline. Ja kuningriik ei ole mitte, mis muutub, vaid meie peegeldame kuningriiki. See on huvitav niimoodi, aga kui ma lugesin alguses, ma mõtlesin, okei, see on kuningriik nüüd selline. See tähendab, et okei, kuningriik on muutunud. Ei ole. Jumala kuningriik ja selle seadused on täpselt samad. Ainult, et vahel need mõjutused tahavad ka Jumala kuningriiki sisse tungina. Siis seal oli 10 neitsit, kes võtsid oma lambid ja läksid välja peigmehele vastu. Jällegi, kes olid need 10 neitsid? Ja siis loeme edasi, et eesti keeles ütleb, ja 5 olid nendest rumalat ja 5 olid tarka. Ja siis vahest, kui ma olin noorem, ma ikka mõtlesin, noh, siis 5 tarka olid need, kes olid Jumala rahvas ja 5 rumalat olid, kes ei usu ja kes on maailma rahvas ja noh, nendel ei ole õli. Ei ole, piibel seda ei ütle. 10 neitsit olid kõik Jumala omad. Neil kõikidel oli õli.
aga eesti keeles ütleb on rumal, ingliskeelne sõna on fool, foolish, mille seda võiks tõlgendada nii on, fool, see rumal on see, kes teab, aga ei ela selle järgi. Kes teab, aga ei ela selle järgi. Kõik 10 olid ühel meelel, ühes samus koos läksid välja. Teekonnale. Viibel ütleb, nad läksid välja seal ja see oli teekond. Nüüd, Kristuse ihu, Viibel sümboolselt ütleb, meie oleme Kristuse ihu, meie oleme pruut, see neitsi ja meie oleme teekonnale Kristusele vastu. Meie oleme need 10 neitsit, mitte keegi teine. Ja kõikidel olid lambid. Kõikidel olid Jumalast puudutatud õli, lampide sees. Aga mõistlikud võtsid õli asjatesse ühes oma lampidega. Armsad, ja see on nüüd see saladus, mis eraldab ja mis on väga tõsine sõna ja ära mõtle, ma ei taha meid kedagi kuidagi panna rõhuvasse olukorda, aga me oleme Jumala ees ja me peame ennast läbi katsuma vahete vahel, kui Jumala sõna ütleb seda. Ja ma ütlesin, et see tänane sõna tuli on meile. Targad võtsid ekstra õli kaasa. Me teame, et Piibel ütleb, et õli sümboliseerib püha vaimu. Me ei saa keegi päästetud, kui me püha vaime puudutame meid, aga me peame võtma ja elama püha vaimu läbi voolavusega meie sisse pidevalt, mis uuendab meid, mis varustab meid, mis annab meile jõudu, mis annab meile tarkust, mis annab meile väge, mis annab meile lootust. Need rumalad läksid ka. Aga nad elasid võibolla ise endale rohkem, ei mõelnud üldse ja võibolla ei hoolinud nii palju. Kuidas on meie eludega täna? Oh, Jumal isa, et meie elud, me elaksime hoolivalt, et me elaksime targalt. Püha vaim, kuidas ma vajan sind oma elus? Oh, ma vajan sind oma elus. Jeesus, Jeesus. Ma ei taha olla need neist rumalatest, kelle ühel päeval, kui sa tuled, mul ei ole õli. Meie teekond on vastu minemas Jeesuse taastkulekule ja siis salm ütles, et aga peig mehe tulek viibis. Me teame, me oleme ootamas ja vahest mõtleme, et no Kristus, ajad on juba nii, et sa võiksid nüüd tulla. Mina olin alati noorem, mulle see elu, ma ei tea, kas see võibolla ei kosta teile õige, aga mina naudin elamist. Ma ei tea, kas keegi teist veel naudib elamist või olete juba läbi oma eluga. Kuidas on? Ikka naudite veel, ma loodan väga, et naudite. See, sest Jumal on pannud meid siia, annud meile selle elu, need võimalused, need annid, need kõik meie ümber. Naudime seda, aamen, jah? Me peame nautima seda ja rõõmuga elama. Aga peigmehe tulek venib ja siis võt, häda on selles, kui me hakkame liiga palju elu nautima ja siis me hakkame ära vasima ja jääme natukene uniseks Kristuse asjades. Ja Piibel ütleb, ja näed jäid magama. Ja meie ka, usu mind. Nii kerge on vahest jääda magama. Eriti kui väsimus tuleb peale. Mina alles 4-5 päeva tagasi jõudsin siia seal aja muudatus. Mul lend oli õnnetult pikk 17 tundi ja aja muudatus võtab aega ja mul tuleb see väsimus nii kergelt peale. Nii et kui ma siin kõneses natukene aeglustan, siis see on selle tõttu vabandan. Aga me jääme väsinuks. Meie ihud väsivad ära ja meie vaim väsib ära. Ja siis me jääme magama vahest. Oh, haidake Jumal. Ja minu üks palve, mida ma olen ikka ja jälle õhkan Jumala poole.
oh Jumal, aita, et minu hing ei läheks tuimaks, et ma mäletaksin seda esimest armastus, et ma tunneksin seda tuld minu sees. Ja see tuli tuleb ainult sellest, kui püha vaim meie läbi voolab, sest see õli annab tulele. Me ei saa seda ise tekitada. Ma mäletan sellest noorest mehes peale 70. aastatel lehvata koosolekud taga ma palusin ja olin sulanud Jumala ees, kuidas Jumala vaim puudutas mitmed korrad. Ma olen alati üüdnud Jumal ja mõnikord ma näen, et Jumal, ma tunnen, et see enam ei voole, ei pulbitse minu sees, puuduta mind jälle. See pärast nii kui see on läinud, nii me hakkame lihtsalt kombe talitusi tegema. See pärast seal ei ole enam tõsist armastust tema vastu. Vaid me teeme ainult seda, mida me kuidagi mäletame, et sõna ütleb, et ma pean tegema, okei, ma teen. Aga see ei ole tõsine armastus. Aga kui need ajad tulevad, kui me siis selle peal jätkame, nagu ei ole mingisugust uut tulda, aga kui me jätkame otsimist ja nõudmist, hea uudis on see, et tõsine armastus tuleb tagasi, sest Jumal paneb selle jälle see meie sisse. Me võime jälle rõõmuga hüüda tema poole. Ja siis on üks salm veel, mida ma tahan öelda. Salm 7 on, ja nad ärkasid üles ja valmistasid oma lambid. Kui tuleb selline moment usu elus, lase Jumalal sind jälle üles ärgatada. Ära sõdi vastu. Ja siis ütleb, valmista oma lambid. Ma ei saa öelda seda, ma olen härra pastor Saardiga just Johannesega rääkisin enne, ja ütlesin, ma ei luba kasutada sõna vana, kuigi ma nii mõni arvavad, et ma olen juba eriti nooremad, aga ma ei luba seda sõna kasutada, seepärast, et siis see muudab kogu minu südame käitumise ja ma ei saa olla vana, aga ma olen eakas küllalt, et ma mäletan neid vanu õlilampe. Ja isegi USA's mul on üks vana õlilamp kuskil veel keldris riiuli peal ja ma olen vaadanud, kuidas see lamp töötab. Seal on õli sees ja siis on õli taht seal sees, nagu nöör, ja? Ja kui see põleb ja põleb ja põleb, siis ülemine osa tahast põleb ära ja tuli läheb järjest väiksemaks ja siis seal kõrval on selline nupuken, mida sa keerad, mis toob jälle taha ülesse. Ja vana sodisad pealt ära lõigata ja tuleb uus tuli jälle. Piibel ütles, ja nad valmistasid oma lampe. Armsad, ma usun, täna me oleme siin Jumala kojas, et me võiksime Jumala abida oma tahta valmistada, oma lampe valmistada, et tema riik võiks tulla siin maa peal. Ja siis rumalakesed ütlesid, kuule, andke meile oma õliga, meil on õli peaaegu läbi. Targad ütlesid, ei tule kõne allagi, meil pole küll kõigitele siin, mine ja osta seda ja siis sul on ka armsad, püha vaimu ei saa osta. Jumala riiki ei saa osta, vaid see on armukingitus Jumala poolt ja me saame seda usus vastu võtta. Ja ainult kui Jumal saab seda meile anda, siis me võime selles väes edasi elada. Täna, kui me mäletame oma armast isa minu õdede vendadega, kõige eredam mälestus on, kui isa oli Viljandis pastoriks. Ma olin noor, ma just mõtlesin, et ma olin viieaastane, kui Viljandisse kõlisime. Natukene alla viit olin ja siis isa oli pastoriks ja siis 6 ja 7 ja nii mõned aastat seal olid. Aga kõige enam selle pastori teenistuses, kui ta kirikus väikses Viljandi palvemajas olime koos ja pea iga pühapäev pärast koosoleku lõppu. Isa ütles, et nüüd lähme paluma. Terve kogudus, põlved maha, nüüd lähme paluma. Jumalat teenima, Jumalat austama, Jumalat otsima, et tema vaim saaks meid puudutada. Ja ta tuli kantslist maha ja läks põlvilikesed kirikud, hakkas paluma ja hüüdma ja siis põlvede peal ronis inimeste vahelt ja läbis küsis, kas sa tunned Kristust, oled sa teda vastu võtnud. Kui sa kuuled mind raadios või kuskil, täna luba mulle esitada see sama küsimus, kas sa oled Kristust vastu võtnud?
kas püha vaim liigutab sind, sunnib seda jagama teistega või me elame lihtsalt ise endale. Kogudus, teie hoone on suur ja kõrge, kuidas on tulega, kuidas on lampidega. Oh, aidake Jumal, et meie tuled võiksid põleda Jeesuse nimel. Amen.